Tere kõigile, eetris on nädala uudised. President Trump teatas pühapäeval, et annab korralduse taas avada Alcatraz'i föderaalne vangla, ajalooline vangla San Francisco lahe keskel, mis suleti üle 6 aastakümne tagasi. Liiga kaua on Ameerikat vaevanud tigedad, vägivaldsed ja korduvad kurjategijad, ühiskonna rämps, kes ei panusta kunagi millegi muuga peale viletsuse ja kannatuste. Kui me olime tõsisem rahvas minevikus, ei kõhelnud me kõige ohtlikumaid kurjategijaid vangistamast ja hoidmast neid eemal kõigist, kellele nad kahju teha said, ütles Trump saates Truth Social. Nii see peakski olema. Me ei salli enam neid sari kurjategijaid, kes levitavad meie tänavatel räpasust, verevalamist ja kaost. Seepärast annan ma täna vanglaametile koos Justiitsministeeriumi, FBI ja Sisejulgeolekuministeeriumiga käsu taas avada oluliselt laiendatud ümber ehitatud Alcatraz, et majutada Ameerika kõige halastamatumaid ja vägivaldsemaid kurjategijaid, jätkas ta. Lugu sellest, kuidas Soome poisi sõtta minek lõppes surmaga. Poisi otsus tuli perele täieliku üllatusena. Ta ütles, et tahab minna Ukrainasse vabatahtliku võitlejana. Perekond püüdis teda ümber veenda, aga ta jäi enesele kindlaks. Poisi leinav isa on Jyrki Alland, soomlaste partei Edela-Soome ringkonna esimees. Ta räägib üle juhtunust. Sõjaväes olles tekkis 20-aastasel Leo Allandil mõte minna vabatahtlikuna võitlejana Ukrainasse. Isa sõnul oli motiiviks soov aidata ja mingisugune kutsumus. Perekond ei kiitnud lahkumist heaks, arutasime ohte ja soovitasime neil kaaluda teist võimalust, ütleb isa Jyrki. Kuid sellest polnud abi, poissi enesele kindlaks ja allkirjastas teenistuslepingu, millega ta kohustub teenima Ukraina relvajõudes vähemalt 6 kuud. Rindel tekkisid poisid teisel mõtted ja ta tahtis koju tagasi pöörduda, kuid teenuslepingut ei saanud enne tähtaega lõpetada, leping kohustas teda jääma. Ahvenamaa saatis oma pojale viimase sõnumi 9. aprillil, edasist vastust ei tulnud. Ta suri kuskil Ida-Ukrainas selle tagajärjel, mille pärast ta kõige rohkem muretses. Inimese juhitavat droonirünnaku tagajärjel, rääkis Alland Ülele. Jyrki Alland tahab rääkida oma poja lugu lootuses, et see muudab kellegi teise meelt vabatahtlikuks võitlejaks hakkamise osas. Pärast seda, kui uus Saksamaa kantsler vallandas Saksamaa poliitikas kaose, kui ta salajasel hääletusel läbi ei pääsenud, saades 630 häälest vaid 310, mis ei võimaldanud tal saavutada vajalikku 316 häält, enneolematu tulemus, kuna see oli alles esimene kord pärast teist maailmasõda. Kui ametisse astuv kantsler ei suutnud Bundestagi esimeses hääletusvoorus seadusandjate toetust kindlustada. Õnnestus tal hetk tagasi pärast päeva teist katset Mersi läbi hääletada 325 häälega läbi pigistades, kogudes kokku 15 lisahäält. Soodsat tulemust kommenteerides ütleb Bloomberg, et me võime välistada koordineeritud katse tema kantsleri ametit nurjata, mis jätab varasema nurjumise võimaliku põhjusena ebakompetentsuse, kahetsusväärse vea. Alternatiiviks on rünnak, kuid praegu jääb saladuseks kelle poolt. Teised polnud nii kindlad, nagu Forsa küsitlusgrupi juht Manfred Küllner varem ütles, isegi kui Merts teises voorus edasi pääseb, on ta nüüd kannatada saanud. India kinnitas kolmapäeva varahommikul rünnakuid Pakistanile 2 nädalat pärast seda, kui India hallatavas Kashmiris toimunud terrorirünnakus hukkus üle 20 tsiviilisiku. India teatas rünnakust Pakistanile pärast seda, kui koguti tõendid, mis viitsid Pakistanis asuvate terroriste selgele seotusele eelmisel kuul Kashmiri turismipiirkonnas tsiviilelanike vastu toime pandud rünnakuga. Ta ütles, et kolmapäevased sõjalised operatsioonid olid mõõdetud, vastustundlikud ja kavandatud mitte eskaleeruvatena. Samuti lisati, et sihikule võeti ainult teadolevad terrorilaagrid. India kaitseministeerium teatas avaldused Pakistanis ja Pakistani okupeeritud Jammu ja Kashmiris rünnati 9 objekti. Meie tegevust on olnud sihipärased, mõõdetud ja mitte eskaleerivad, öeldi avalduses, nimetas operatsiooniks Sindoor. Kuninglikule perekonnale lähedalt seisab Ameerika ärimees mitte kauaks. Tabati salajaste kaadrite filmimisel hukka mõistvate väidetega prints Andrew ja Jeffrey Epsteini suhete kohta. Yorki hertsogi usaldusväärne nõunik John Bryan väidab, et prints Andrew valetas talle oma seotuse kohta alaealistega, selgub O'Keefe Media Groupi OMG poolt hangitud videomaterjalist. Pärast prints Andrew 2019. aasta BBC intervjuud, kus ta eitas Virginia Giuffri tundmist ja väitis kuulsalt, et ta on füüsiliselt higistamisvõimetu,
toodi Brian enda sõnul vaikselt Andrew eraresidentsi Royal Lodge'i, et anda kriisijuhtimise nõuandeid. Varasemas intervjuus New York Postile paljastas Brian, nad, Briti kuninglik perekond, tõid mind teda Andrew aitama, Brian ütles väljaandele. Andrew oli nii ahastus, et ta ei suutnud rohkem kui 40 minutit keskenduda. Tegin Daily Mailis suure numbri öeldes, et usun Andrew, meenutas Brian meie salasele OMG ajakirjanikule lisas ja siis sain teada, et ta valetas. Olin nii vihane. Küsimusele, mille kohta Andrew valetas, ei pehmendanud Brian sõnu, et ta keppis alaealisi tüdrukuid. See pole lahe. Toidu- ja Ravimiamet FDA plaanib pärast edukat pilootprogrammi kogu asutuses tehisintellekti kasutusele võtta. FDA volinik Dr. Marty McCary on andnud kõigile FDA keskustele korralduse hakata viivitamatult kasutama tehisintellekti AI ja integreerida see täielikult juuni lõpuks, teatas FDA 8. mai avalduses. 30. juuniks hakkavad kõik keskused kasutama seda, mida agentuur kirjeldas kui ühist ja turvalist genereerivat tehisintellektisüsteemi, mis on integreeritud FDA sidemiste andmeplatvormidega. Meie esimese tehisintellektiga toetatud teadusliku läbivaatamise pilootprojekti edu oli rabav, ütles McCary avalduses. Peame väärtustama oma teadlaste aega ja vähendama mitteproduktiivset kiiret tööd, mis on ajalooliselt võtnud suure osa läbivaatamisprotsessist. Nende võimaluste kasutuselevõtt kogu osutuses on uute ravimeetodite läbivaatamise aja kiirendamisel tohutult palju lubav. Ja saate lõpuks siis Euroopa rahu manifest, mida salvestati reede õhtul ja avaldati laupäeva hommikutundidel. Meie poolt kõik, kohtume järgmisel nädalal. Tere! Te kuulate Euroopa rahuprojekti manifesti. Täna, 9. mail 2025, täpselt 80 aastat pärast teise maailmasõja lõppu Euroopas, mis nõudis 60 miljoni inimese, sealhulgas 27 miljoni Nõukogude kodaniku elu, tõstame meie, Euroopa kodanikud, oma hääle. Me häbeneme oma valitsusi ja Euroopa Liitu, kes ei ole 20. sajandist õppust võtnud. Euroopa Liit, mis kunagi oli mõeldud kui rahuprojekt, on rikutud, reetnud Euroopa olemuse. Seepärast võtame täna, 9. mail, meie, Euroopa kodanikud, oma saatuse ja ajaloo ise enda kätte. Me kuulutame Euroopa Liidu läbikukkunuks. Me alustame kodaniku diplomaatiat ja keeldume osalemast kavandatud sõjas Venemaa vastu. Me tunnistame Lääne, Euroopa valitsuste ja Euroopa Liidu kaasvastutust selles konfliktis. Meie, Euroopa kodanikud, oleme koos Euroopa rahuprojektiga vastu jultunud silmakirjalikkusele ja valedele, mida täna Euroopa päeval ametlikel tseremooniatel ja avalikes kanalites levitatakse. Me pöördume Ukraina ja Venemaa kodanike poole. Te olete osa Euroopa perekonnast ja me oleme veendunud, et koos saame korraldada rahumeelse koos eksisteerimise meie Euraasia kontinendil. Meil on meeles kujutlused sõjaväekalmistutest, Volvogradist, Riia, Lorraine, Simmerach ja Amestrofini. Me näeme selle mõttetu sõja käigus Ukrainas ja Venemaal maha jäetud värskeid haudasid, kuigi enamik Euroopa Liidu valitsusi ja selle sõja eest vastutavad isikud löövad trummi ja eitavad, mida sõda inimestele tähendab, oleme meie kodanikud õppinud möödunud sajandist. Euroopa, mis tähendab mitte kunagi enam sõda. Me tuletame meelde Euroopa saavutusi eelmise sajandi ülesehitamisel ja 1989. aastal pärast rahumeelset revolutsiooni antud lubadusi. Me kutsume üles looma Euroopa-Vene noorteorganisatsiooni, mille eeskujuks on 1963. aasta Prantsuse-Saksa noorteorganisatsioon, mis lõpetas põlvkondliku vaenu Saksamaa ja Prantsusmaa vahel. Nõuame Nord Stream 2 gaasijuhtme rekonstrueerimist ja sanktsioonide lõpetamist. Me keeldume oma maksuraha raiskamisest relvastusele ja militariseerimisele meie ühiskonna infrastruktuuri arvelt. Osana OSCE rahukonverentsist nõuame Euroopa julgeolekuarhitektuuri loomist mitte Venemaa vastu, vaid koos Venemaaga, nagu on sätestatud 1990. aasta Pariisi hartas. Me nõuame USA-st eraldunud neutraalset Euroopat, mis mängiks vahendaja rolli mitmepolaarses maailmas. Euroopa, mida me tahame, on koloniaal- ja impeeriumi järgne. Meie, Euroopa kodanikud, kuulutame käesolevaga, et see sõda on lõppenud. Me ei osale sõjavihas ja võimumängudes. Me ei lase oma meestel ja poegadel muutuda sõduriteks, meie tütartel, haiglate õdedeks ja meie riikidel
lahinguväljadeks. Pakume, et saadame kohe Euroopa kodanikest koosnevat delegatsiooni Kiievisse ja Moskvasse, et alustada dialoogi. Me ei jää enam pealt vaatama, kuidas meie ja meie laste tulevik ohverdatakse võimupoliitika altaril. Elagu Euroopa, elagu vabadus, elagu rahu. Kogu teksti saate lugeda europeanpeaceproject.eu /manifest/ESTS /. Aitäh kõigile ja jälle kuulmiseni!